Falam azal uraji'uhu, dan aku terus memurajaah, minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya diringankan, wa as'aluhu takhfifa, supaya diringankan, hatta ja'alaha, sehingga Allah menjadikan khamsan, 5 waktu, fi yaumin wa lailah, fi yaumin wa lailah. Walaupun kita tidak berdaya untuk melaksanakan 50 waktu, setelah diringankan jadi 5 waktu, 5 waktu ini menyamai 50 waktu, besarnya pahalanya. Ini tidak diberikan kepada umat-umat sebelumnya. Begitu juga kita ada qabliyah, ba'diyah, sunat-sunat yang begitu banyak. Jadi untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala sedekat-dekatnya, dirikanlah solat. Tapi awas, jangan solat kita solat yang bid'ah. Cuba lihat di kiri kanan kita orang-orang yang tidak punya ilmu, mereka banyak solat, di antaranya solat apa namanya? Solat hajat. Sedangkan solat hajat tidak ada. Apa nama solat hajat? Hajat yang mereka minta seperti nak lulus sekolah, nak lulus dalam peperiksaan, nak dapat hajat itu dan hajat ni. Jadi mereka sibuk-sibuk dengan solat hajat, sedangkan solat hajat ini adalah solat yang bid'ah. Jadi saya minta tuan-tuan memahami persoalan solat ini. Semoga solat-solat yang kita dirikan menepati sebagaimana yang diperintah oleh Allah dan Rasulnya. Dan kita teruskan di halaman 2, syarat-syarat solat, sahnya solat ya. Syarat-syarat sahnya solat ada 9. Saya ringkaskan seringkas-ringkasnya. Syarat pertama, beragama Islam. Orang kafir bagaimanapun dia solat, dan orang munafik bagaimanapun dia solat, Allah tidak terima. Dalam Al-Quran ada cerita 2 atau 3 golongan. Satu golongan Islam, 2 golongan yang ke neraka, munafik dan kafir. Jadi munafik dan kafir solatnya tidak diterima walaupun dia menunjukkan khusyuk. Allah tidak menerima amalan-amalan orang-orang kafir sehinggalah mereka memeluk agama Islam dan beriman. Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Ma kana lil musyrikin ay ya'muru masajidallahi syahidina 'ala anfusihim bil kufri ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun." Tidaklah pantas orang-orang musyrik itu memakmurkan masjid Allah, memakmurkan masjid Allah dengan solat, bukan adakan maulid, bukan adakan tahlilan. Memakmurkan masjid Allah, pertama sekali zikrullah adalah solat, kedua ta'lim. Adapun benda-benda bid'ah yang sudah dimasukkan ke masjid, itu adalah perbuatan mungkar yang ditakuti laknat Allah turun kepada mereka. Sedang mereka mengakui bahawa mereka sendiri kafir. Jadi orang kafir tidak layak memakmurkan masjid Allah. Memakmurkan dengan apa? Dengan solat. Bermakna syarat untuk solat adalah Islam. Itulah orang-orang yang sia-sia pekerjaannya dan mereka kekal di dalam neraka. Orang kafir kekal dalam neraka kecuali dia bertobat masuk Islam dan dirikan solat. Dan memang agama isi Allah SWT adalah Islam. Inna dina indallahil Islam. Agama yang diterima di sisi Allah hanyalah agama Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu. Siapa yang memilih selain Islam sebagai agama, maka dia tidak terima. Allah tidak terima agama tersebut. Begitu juga Rasulullah SAW pernah ditanya, su'ila 'anil Islam. Dalam kitab antum tidak ada. Rasulullah SAW pernah ditanya tentang Islam. Faqala, maka baginda bersabda, khamsu salawatin fil yaumi wal lailah. Apabila ditanya apa itu Islam ataupun orang Islam, tanda orang Islam dia mendirikan solat 5 waktu, pagi dan malam ataupun siang dan malam. Jadi siapa yang tidak dirikan solat itu kafir. Cara bertobatnya dirikan solat. Siapa yang meninggalkan solat, terutama meninggalkan solat dengan sengaja, mendirikan solat, kalau ikut apa yang diperintah, ia diterima. Meninggalkan solat itu kafir. Dua-dua kalau tidak dijaga boleh menyerumuskan kepada kekafiran. Sebab orang yang solatnya tidak diterima, subhanallah, semua amalnya tidak diterima. Begitu juga hadis yang saya baca tadi adalah hadis Bukhari.
Di dalam ayat Al-Mudaththir, kalau mau disalin temporary area bertanya, saya bacakan ayat ni selalu. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Itu Mudaththir 44. Jadi yang ambil perhatian tulis yang mana ayat ini bermaksud. Apa sebab, apa gerangan kamu dijerumuskan ke dalam neraka Saqar? Mereka mengatakan lam naku minal musallin, kami tidak solat. Jadi orang yang tidak solat akan dimasukkan ke neraka Saqar. Jadi orang Islam adalah syarat pertama untuk diterima solat yang dilakukan oleh seseorang itu. Begitu juga ayat, cuba lihat dalam kotak jantum, wa qadimna ila ma amilu min amalin fa aj'alnahu haba'an mansura. Apa dia? Iya, dibetulkan. Minta maaf, kadang-kadang masalah teknikal. Dan kami hadapi segala amal yang mereka kerjakan, lalu kami jadikan amal itu bagaikan debu yang berterbangan. Kenapa jadi debu yang berterbangan? Tidak diterima. Kalau sesuatu ditiup oleh kipas, oleh angin, terbang, memang seolah-olah benda itu tak boleh dicapai lagi. Dia sudah terbang. Itu syarat yang pertama. Jadi kalau saya tanya besok, apakah syarat diterimanya solat seorang? Syaratnya adalah Islam. Syaratnya Islam. Syarat yang kedua, baligh atau berakal. Kalau ikut mazhab Syafi'i disebut baligh, tetapi cara umum berakal. Orang yang tidak berakal seperti gila, tidak siuman ataupun nyanyuk, terencat akal dan hilang ingatan, terlepas dari hukum-hukum taklifi. Hukum-hukum taklifi 5: wajib, haram, sunnah, makruh, mubah. Berapa hukum taklifi? 5: wajib, haram, sunnah, makruh, mubah. Itu hukum taklifi. Apa itu wajib? Dirikan solat, pergi haji kalau mampu, puasa bulan Ramadan. Apa itu haram? Meninggalkan solat haram. Apa itu sunnah? Amalan kalau dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan tak dapat apa-apa. Apa itu makruh? Jadi itulah yang dijelaskan oleh a'immah kita, hukum taklifi. Ada yang nak bertanya tadi? Ada suara? Semak dalam surah Al-Furqan 23. Semak dalam surah Al-Furqan 23. Makanya kita bawa Al-Quran bagus ya. Jadi orang-orang yang disebut di sini, orang gila, tidak siuman, terencat akal, hilang ingatan atau nyanyuk. Sebab kadang-kadang ada orang bertanya, Ustaz, bapak saya ni kadang-kadang